Tak Andy, já vás tady vítám. Ještě jednou děkuji, že jste přijala mé pozvání. A ja ďakujem. A na začátek bych se vás chtěla zeptat, jaká byla Ninka, jak jste ji vnímala jako maminka? Tak Ninka bola jedno veselé, krásne dievčatko, ktoré milovala život. Bolo to taký náš, môžem povedať, čertík. A milovala strašne zvieratka, chcela sa stať zvoolekárkou a bolo to veľmi milé dievčatko. A vy jste vlastně už, jak se narodila, tak už jste věděli tu diagnozu, nebo až po čase nějak jste zjistili? Vlastne po narodení sa robil screening z nožičky, kde nám vlastne oznámili, že Ninka má vlastne LCHAT, čo je vlastne porucha metabolizmu, takže hneď sme sa to v podstate po 2 týždňoch od narodenia dozvedeli. Takže jste už jakoby od lékařů dostali nějaký ultimáta, nebo... Áno, ale bolo to naozaj veľmi ťažké, pretože týchto detičiek vlastne na svete je veľmi málo a u nás na Slovensku taktiež si myslím, že iba veľmi málo detí s týmto ochorením. Takže bolo to naozaj dosť náročné sa všetko v podstate naučiť, čo musíme robiť a vlastne čo táto choroba vlastne obnáša. A můžete takhle divákům, posluchačům vlastně říci, co to vlastně jakoby obnáší v tom každodenním životě, jestli prostě jakoby je dítě, které vlastně může mít tělocvik klasicky, může jíst veškerou stravu, jestli v tomhle tom to bylo nějak jinak? Áno, bolo to veľmi náročné, pretože tieto detičky s týmto ochorením vlastne majú veľmi prísnu nízkotukovú dietu. Takže v podstate, keď Ninka prešla taktiež mliečka, keď bola ako novorodeniatko, tak dostávala nízkotučné mlieko, ktoré sme museli zháňať, pretože hovorím, choroba, toto ochorenie je vlastne také dosť náročné. A taktiež, keď prešla už na tú stravu, tak vlastne som musela všetko variť, všetko to muselo byť nízkotukové. Samozrejme mohla športovať, ale každé 2-3 hodiny musela užívať lieky, aby si doplňala energiu. Co se vlastně stalo ten den, nebo když jste se vlastně jako dozvěděla tu zprávu? No, tak bolo to 30.12. minulý rok, 2025, kedy Ninka s tatinom išla na lyžovačku a vlastne ráno mi iba zavolali, že teda že Ninka už tu medzi nami není. A dozvedela som sa vlastne po pitve, keďže sa to stalo v zahraničí, že Ninke vlastne zlyhalo srdiečko. Pri tejto diagnóze, keď som si to vlastne všetko študovala, tak v podstate aj srdiečko je sval, ktorý potrebuje energiu. A Ninka mala aj veľmi dobré výsledky, takže som bola šťastná, že sa jej to zlepšovalo, ale aj napriek tomu je to také... Je to veľmi ťažká choroba, takže vlastne srdiečko to nezvládlo. Takže bolo to pre mňa strašná správa a hovorím, dodnes sa s tým neviem sa dať nejak dokopy, neviem tomu uveriť, ale človek musí žiť ďalej a preto som aj tu, aby sme vlastne pomohli mamičkám, ktoré im odišli detičky. Ja vlastne verím v Boha, takže poviem, že do nebička, tak aby im to nejak pomohlo, aby vlastne sa naučili alebo snažili takisto fungovať ďalej. A vnímala jste vlastně třeba, máte tu víru, už vlastně jakoby před odchodem té Ninky takhle, nebo až se vám třeba otevřel nějaký větší smysl života, nebo po ztrátě? Áno, som veriaca, mala som ho predtým, ale naozaj môžem povedať, že teraz je to oveľa viacej, pretože človek na niektoré veci neverí, na niektoré verí. A áno, som oveľa viacej, môžem povedať, veriaca a viem, aj cítim vlastne, že Ninka je stále tu, takže to mi naozaj veľmi pomáha. Dokonca som si začala, keď som mala tú najväčšiu bolesť, tak som si začala písať, ako keby Ninka, že keby bola na nejakých prázdninách alebo niekde u babičky a začala som jej písať. Spravila som si taký zošitok, kde keď mám úplne takú tú, môžem povedať, najväčšiu bolesť, kde vlastne píšem všetko, čo cítim, ako keby tu v prítomnosti bola, to mi naozaj veľmi pomáha. To je hezký, v tomhle se vlastně jako všechny ty maminky shodneme, že jsme se z té bolesti vypisovali. Tak. Já jsem vlastně napsala i takhle tu knihu a říkala jsem si, že tu cestu,
kterou jsem vlastně prošla, tak opravdu může být pro někoho tím klíčem. Aj pre mňa to asi bolo, lebo ste mi po tejto strate ste mi veľmi začali na sociálnych sieťach vyskakovať a naozaj mi to, dneska to bolo pre mňa také veľmi smutné, ale veľmi mi to naozaj pomáhalo, takže vlastne ja som takto na vás prišla. Až vlastně po té ztrátě nebo už? Až po tej strate, áno. Je něco, co byste vlastně jakoby třeba chtěla říct? Takhle, nebo ohledně i třeba ještě té nemoci, nebo já když třeba jsem koukala jakoby na váš profil, tam sdílíte Ninku, mně to prostě připadá úplně jako zdravá holčička, že vy jste jakoby sportovně založená, cvičíte. Koukala jsem, že jste jako i společně třeba na bruslích byli a takhle. Áno, s Ninkou som zdieľala vlastne všetok môj šport. Kto Ninku poznal a vedel, že má toto ochorenie, tak áno, ale veľa ľudí bolo, čo nevedeli a mysleli, že je zdravé dievčatko. Ona pôsobila veľmi zdravo, až tak moc nabudená, ale to aj tým, že brala vlastne každé 2-3 hodiny si musela doplňať tú energiu. Vlastne maltodextrinom, to je v podstate cukor. Takže. A vnímáte třeba teďko zpětně, že třeba nějakým způsobem Ninka o tom věděla, že odejde, nebo třeba si byla nějaká situace? Ja mám veľmi silný pocit. My sme vlastne s Ninkou strávili posledné Vianoce minulého roka, kedy sme sa veľmi rozprávali. Boli to naše posledné, ale úplne iné Vianoce. Boli, môžem povedať, že najkrajšie Vianoce. Ja som necítila, že príde koniec, iba som cítila, že sú proste iné. Ninka chcela make-up, ktorý som jej samozrejme nechcela nikdy dovoliť, pretože mala 10 rokov. Chcela vyžehliť vlásky, chcela zdať parfém, chcela si dať, ja moc nemám rada červenú farbu, ale všetci sme sa, ja, priateľ a Ninka sme sa obliekli do červeného, lebo to bolo jej prianie a boli tie Vianoce naozaj také emotívne, tak zvláštne, že teraz viem, že áno, to boli tie, naozaj mali to byť tie posledné Vianoce, že to chcela urobiť inak. Ninka dostala svoje prvé opätky, takže sa veľmi tešila a naozaj všetko bolo také iné. Dokonca aj po jej odchode sme si v januári našli krabičku s odkazom, ktorý, neviem, všetko tu o tom rozprávať, ale kde nám napísala, že hlavne aj mne, že mami, ďakujem, že si sa o mňa takto krásne starala. Niekoľkokrát zopakovala, že neboj sa, ja som nesmrteľná. Takže bolo to také, že áno, teraz už odstupom času, aj v tej proste aj vidím v tej viere, aj som sa veľa som sa začala zaujímať o posmrtnom živote. Takže mi to dalo, áno, veľa, takže som to pochopila. Vlastně svým způsobem měla pravdu, že je nesmrtelná. Jste vlastně říkala, že i vám to říkala ten den do telefonu. Já právě věřím taky, že vlastně duše jsme věční. Takže. Áno, že tá duša naozaj, keď sem príde, tak je to tak napísané, alebo vie, koľko to bude, komu má prísť. A je to tak a cítim ju, veľmi veľa som ju cítila, či som videla pierko, alebo proste nejaké také tie odkazy, takže snažím sa proste ísť ďalej životom, ale s tým, ako keby tu naozaj bola. Máme doma obraz v obývačke z posledných Vianoc, tak vždy, keď prídem domov, sa pozdravím, ahoj Ninka, a proste rozprávam sa s ňou veľakrát. Pre niekoho to možno znie bláznivo, ale veľmi mi to pomáha. To jsou vlastně, jak tomu říkám, ty vzkazy šitý na míru té naší duši, že pro někoho přesně to může znamenat vůbec nic. Já třeba taky se mi stane, že třeba jdu, mám nějakou myšlenku a teď prostě najdu třeba bílej kamínek, přesně bílý peříčko, nebo se kouknu na hodinky, čas a já prostě vím, že to je pro mě odpověď, že to je jakoby od toho syna, že prostě mi to potvrzuje nebo nějakým způsobem mi dává o sobě najevo. Áno, tak som to aj cítila a naozaj môžem povedať, že aj sa poďakovať priateľovej rodine a najbližším, naozaj tým blízkym mojim ľuďom, že koľko mi proste pomáhali. Ja som išla veľmi krátky čas pracovať. Niektorí ľudia ma odsúdili, ako som mohla ísť pracovať a podobné veci.
ale proste musela som byť medzi ľuďmi asi nejak... No jasne, každý to musela máme si nejak prostě zamestnať hlavu. Ale hovorím, keby nemám priateľa a jeho rodinu, tak by som to asi nezvládla, lebo to je... Možno tie prvé mesiace som bola v nejakom takom šoku, že musím byť silná, aby som sa nezbláznila, alebo niečo iné. Ale neskôr na mňa prišlo, zaspala som, nočné mory, takže naozaj bolo to veľmi dôležité mať aj pri sebe naozaj niekoho blízkeho, kto mi je nápomocný 24 hodín denne. Takže aj vďaka tomu som to zvládla a áno, aj vďaka vlastne tej mojej viere. Ono si prostě spousta lidí, co tohle nezažijou, tak to prostě nikdy nepochopí, že prostě a hlavně opravdu každý to prožívá po svém. Někdo se uzavře do sebe, někdo prostě o tom mluví, přesně někdo jde pracovat, někdo nechce pracovat, prostě úplně naprosto všechno je v pořádku. Já vždycky říkám, že nejdůležitější je poslouchat sám sebe. To, co naslouchat sobě, to, co vám pomůže a přesně neříkat to, co by řeklo okolí. A jestli vás to okolí opustí, tak aspoň se to vyčistilo, že to prostě nebyli lidi s tím správným prostě srdcem, jo. Takže určitě neodsuzuju opravdu tohleto. Já říkám, možná dřív, když se mi to nestalo, tak bych třeba taky dokázala jako soudit, jo, tohle je divný, to je divný. Ale opravdu říkám, dokud si ten člověk nevezme ty boty toho člověka, tak nemůže prostě nevezme presne, pretože ani nevie aká to je silná bolesť, lebo tá bolesť zostane na celý život, ale keď sa nechcete zblázniť, treba sa naučiť žiť ďalej. Snažím sa s priateľom robiť veci, ktoré Ninka milovala, napríklad na brusliach, na korčuliach, na lade, ktoré mi vôbec nejde, tak sme išli hneď korčulovať. Ninku som si dokonca vlastne, hovorím, že dala spraviť vlastne prívesok, kde ju mám stále, takže keď cestujeme, tak mám tú silu, že Ninka, ty si tu s nami, pretože Ninka veľmi rada cestovala. Takže sa snažím sa mať také nastavenie, že je tu stále, každý deň tu proste je a samozrejme príde deň, niektorý je taký strašný, že ráno sa človek zobudí, začne nič plakať, ale teda ja a plač. Snažila som sa predtým neplakať, že nemala som to rada, kto to má rád, ale proste áno, teraz už tú slzu viem vypustiť. Takže sa snažím vlastne ísť ďalej životom. Je to přesně tak, nedusit nic v sobě, když chcete brečte, když prostě nechcete nic nedělejte, prostě nenutit se, no, neříkat si přesně furt to, jsem silná, musím být silná, tak prostě tam je takový to bol môj problém, áno, že musím byť silná, aj na poslednej rozlúčke s Ninkou. Ninka tam mala spolužiakov, tak som povedala, že nemôžem plakať, musím byť silná, pretože tie detičky stali za mnou a keď som ich naozaj počula, ako plakali, tak som si hovorila, že neplač, Ninka nechce, aby si plakala, musíš byť silná a nechcela som to urobiť kvôli tým deťom, takže som sa snažila proste to držať vo vnútri, ale to človeka dobehne, takže potom je to tak. Po pár mesiacoch mi to prišlo a já si jakoby říkám, když vás to takhle všechno jakoby vede, že se třeba nechtěla i před těma dětičkama jakoby plakat, tak nějakým způsobem prostě vás k tomu třeba i Ninka vedla, vás prostě držela v tu dobu a prostě pak si třeba zabrečíte nebo někde jinde, nebo já to opravdu taky znám, jo, že prostě se smějou jsou dny a pak jsou dny, kdy prostě, kdyby se mi úplně zatáhlo, já prostě nechci vstát z postele, tak úplně vidím všechno černě, nevidím nic světle, ale vím, že ty dny prostě mě opustí, jo, že prostě další den už zase... Áno, ja som si to nazvala jak určitá forma nejakej schizofrenie, že človek funguje, je a zrazu bam a je to strašné, ale hovorím, tá viera mi veľmi veľa dala a veľmi mi to pomáha vlastne po celý tento čas, ktorý je. A věříte teda v pokračování jakoby života, jakoby v reinkarnaci? Že áno, verím, áno. Jedna moja priateľka Silvia po tejto strate Ninkinej sa mi ozvala na vlastne sociálnej sieti, kde mi odporúčala jedného pána, ktorý sa vlastne venuje posmrtnému životu. Najskôr mi to prišlo, nepoviem, že bláznivé. Človek, hovorím, verí, neverí, ale keď sa ocitnete v tak ťažkej situácii, tak vy začnete veriť všetkému. Jo. Takže som si dohodla stretnutie u tohto pána
A naozaj môžem povedať, teda môj priateľ není veriaci, ja som veriaca, takže nám to úplne všetko aj jemu zmenilo, kde som pochopila veľa vecí, kde nás spojil vlastne s Ninkou a naozaj mi to veľa pomohlo, takže áno, verím všetko. A měla jste třeba nějakou myšlenku, že byste ještě chtěla miminko třeba, nebo? Najskôr, keď ešte Ninka bola nažive, tak nie, pretože to bolo naozaj, môžem povedať, dosť náročné. Keďže o 5 ráno som stávala, do školy všetko musíte pripravovať, variť. Takže nie. Ale keď naše posledné Vianoce, tak Ninka nám dala s priateľom, že maminka, prosím ťa, vyber si kočárik a vyber si postielku. Tým, že boli Vianoce, som nechcela sklamať, tak hovorím, OK, vyberem si to, ale... Jdem raz pozádek. Aj ten vek, aj... Neviem, proste som bola, že nie, ale taktiež potom následne sme sa veľmi veľa rozprávali a došlo mi taká iba nejaká možno myšlienka do hlavy, že čo keď tá Ninka chcela odísť z toho chorého telička, pretože to bolo naozaj obmedzenie v strave, vo veľa veciach a že chce prísť do toho zdravého telička. Takže neviem sa k tomuto vyjadriť. Možno, ale neviem. Tak ono, pokud má něco přijít samo, tak přijde. I když se to třeba ani neplánuje, tak někdy. Jo, já jsem vlastně takovouhletou myšlenkou si pohrávala hned vlastně taky po té ztrátě. Já jsem potkávala přesně tyhle ty lidi, co mi taky, nebo já jsem vlastně, mě to hned odvedlo k těm čtení, těm knihám, přesně posmrtný život a duše, že děti, když odejdou, tak prostě si ty rodiče znovu najdou. Plány těch duší a vlastně na tomhle já jsem dokázala ráno jakoby vstát, jakoby tady s tou myšlenkou. Nechci říct, že vlastně můj syn, co se po něm jakoby narodil, je jakoby jeho náhradou, to prostě nejde, to jako, ale myslím si, že nějakým způsobem je tam ten otisk té duše, kde určitě mi ho třeba poslal, nebo tak nějak jako se znají a jsou si prostě propojený a neříkám, jakoby, že by, možná dokážu říct, že to bolí míň, když tady je, jako teďko, ten syn po něm. Verím tomu, pretože človek je zamestnaný. Pre mňa je to veľmi, veľmi ťažké, keď to bolo s Ninkou proste naozaj náročná táto choroba, že som zostala, že som sa začala cítiť nepotrebná, aj keď je veľakrát človek unavený, ale keď zrazu príde vlastne deň, kedy prestanete všetko robiť, je to veľmi ťažké. Takže ja som cítila, že ráno, čo mám robiť. Nevedela som športovať, pretože som bola veľmi slabá. Začala som športovať možno až po pol roku. Milujem beh, pretože tam mi vyčistí hlavu, ale zrazu ani varenie, samozrejme pre nás áno, ale to špeciálne varenie pre ňu, chystanie tých vecí, učenie, neviem, kedy sú prázdniny, že je to také hlucho, ktoré strašne vo vnútri bolí. A vy si ho musíte vyplniť. Takže snažím sa ho vyplňať, ale nie je to stále ono. Neviete si to zaplniť presne. A umíte si teda představit, že byste to třeba vyplnila takhle tím miminkem, že by vám to pomohlo? Neviem sa k tomuto vyjadriť. Dostala som na narodení psíka. Náš psík je veľmi bláznivý, takže som si to povedala, že Ninka, tá tvoja dušička, je asi v našej fifinke, ale mám psíka, mám zvieratka, ale áno, to dieťa, možno keby nemám taký vek, tak áno, ale je to stále taký ten risk, kedy človek má aj tú zodpovednosť. Keďže mám 44 rokov, tak je to... To vôbec nevypadáte teda. Ďakujem. Tak je to taký možno risk. A neviem, nejak som... Keď niečo má byť, tak to príde, ale neviem. Chápu. Ale určite, keby tak cítila by som sa lepšie. Aj človek po strate, keď má miminko, tak určite sa cíti lepšie, pretože zase máte znovu, že sa staráte a určite by som, čo som naozaj povedala, by som veľa vecí robila inak. Nehovorím, že si vyčítam veci, ale veľa som pracovala, takže určite som povedala, že ak by som mala
dieťatko, tak by som sa mu venovala úplne naplno, krúžky, všetko, že menej by som pracovala, takže viem, čo by som už robila viacej a čo by som robila menej. Taky jsem to pak jakoby takhle vnímala, no, že jsem si říkala, že jsem se měla stát tou matkou až teď, jakoby po té ztrátě, že tam to vědomí prostě takhle jako jiný. I když jako většinou život vám nahraje prostě jiný karty, že prostě pracovat se musí, že prostě jako je to prostě život, no. Že jako, ale vím přesně, jsem si tím taky procházela, že jsem si potom vyčítala úplně jako všechno. Že přesně mohla jsem být víc a tak, ale to je prostě nějaká taková ta fáze i toho truchlení. A já si říkám, jakoby nakonec člověku jakoby zbývá stejně všechno, to jenom prostě jakoby přijmout. No. A jako říkám, že ta bolest, ona nikdy nezmizí, ale svým způsobem člověk se s ní naučí žít. A možná na ní jakoby pak nahlíží i na nějakého svého učitele. A někdy třeba si člověk řekne, že to pomohlo jakoby k něčemu víc, což se třeba něco ještě horšího jakoby mohlo stát, nebo samozřejmě se může tím člověk jako utěšovat, nebo ne, ale víte, jak to myslím prostě. Áno, mňa to taktiež napadlo, že je to také ťažké o tom rozprávať, ale tiež ma napadlo, že mohlo sa stať oveľa niečo horšie, že bol to vlastne taký odchod, kedy proste zaspinkala a tiež som mala veľakrát v hlave, že mohlo sa stať niečo horšie, pretože tá choroba je veľmi zradná. Detičkám odchádzajú očka alebo proste majú rôzne postihnutia. Takže áno, aj mňa to taktiež napadlo. Tak jo. Ještě něco, co bychom mohli říct takhle? Čo by sme mohli povedať, že nikdy Ninka nezmizne z môjho srdca. Je to ťažké. A vždy to bude, a som naozaj vďačná, že som mohla byť jej mamou tých 10 rokov. Jo. To nikdy nezmizí, to tam prostě stále je. A já si třeba říkám, já jsem se dřív smrti bála. A teď člověk jako se možná na ní těší, že prostě mi to ukázalo. Za první tam třeba na nás někdo čeká. Áno. A já prostě to vnímám teď jako místo, které je opravdu hezký. Třeba mně se i stávalo, jsem jakoby meditovala třeba po té ztrátě, jakoby hned asi druhý den, nebo prostě nevím, jestli to tělo vyplavovalo nějaký jako stavy, ale já jsem tam třeba s ním, jsem prostě zavřela oči a on mě vzal prostě do prostoru, kde prostě bylo úplně jakoby záře, bílo, a když jsem tam byla, tak jsem prostě cítila úplně takový stavy jako euforie. A on tam byl jako mezi spoustu jakoby dětmi. A on vždycky chtěl chodit jako do školky, že on bohužel prostě jako nedožil, že 2,5 let odešel. A tak tam jako šel a říkal jako maminko, podívej, já jsem v té školce, jo. Prostě mě je dobře, mě je jako hezky. A prostě vím, že ty děti někde jsou na hezkém místě a věřím v to, že prostě opravdu nejsme jenom tady jen tak, že prostě opravdu ty osudy, každý má nějaký, že opravdu, já jsem si snad i říkala, že neznám člověka, který by jako tím životem proplouval jako a nic se nedělo, jo, že prostě každý, samozřejmě někdo, ale vždycky tyhle ty životy, kde člověk jako trpí nějakým způsobem, někam jakoby posunou, no a v tom je asi jakoby celý ten smysl těch životů, toho rození se sem znovu a taková, jako když se nad tím člověk podívá s tím nadhledem, tak je to taková prostě hra jenom, že jsem viděla jste film toho Wachlera, že, jak se to jmenuje, Po životě něco, tak vlastně oni pak jakoby umřeli a teď se tam jako sešli a říkali, tak co budeme příště, jako co si vybereme, že jo, že když tam jste prostě nahoře, že si řeknete, no tak já teďko si zkusím, prostě budu bezdomovec a to, ale pak se sem prostě narodíte a jedete to a říkáte si sakra jako a pak nahoře si to promítnete a zase. Ako určite viem, že sú na krásnom mieste, všetci, ktorí odišli, tak tie duše sú
my veriaci si to povieme nebo. Takže sú v nebi a určite tam nemajú žiadnu bolesť a je im tam krásne, len pre nás, áno, my čo sme tu, je to ťažké sa s tým zmieriť a žiť ďalej. Ale tiež, áno, smrti som sa predtým bála, už sa aj nebojím, pretože viem, že budeme všetci potom spolu. Já bych ještě chtěla vlastně jakoby říct, že opravdu ta víra, nechtěla bych říct, jakoby, že je důležitá, nebo jsou lidi, kteří jsou prostě jako racionální a prostě je to pro ně v pořádku, ale myslím si, že od takhle, když jsem se setkala s většinou těch rodičů, tak všichni tu víru prostě mi jakoby potvrzovali tím, že vnímají přesně ty znamení a tadyhleto, tak si říkám, že to nemůže být jako nějaký výmysl, nebo jsem si říkala, jestli tělo funguje tak, jako že prostě tam vám to spustí nějaký systém, jako je to možný, ale až potom moc divný mi připadá prostě ty různý znamení a jako jo, člověk si říkám, no to zjistíme opravdu, až zase umřeme. Áno, a veľa ľudí, čo poznám aj ja, ktorí neboli veriaci, tak hovorím, že človek sa ocitne v tak ťažkej, bolestivej situácii, že vy začnete zrazu veriť všetkému, čo vám je ponúknuté, začnete tomu veriť, preverovať si veci, či to tak je, či to tak není. Ja som bola veriaca, ale hovorím, zostala som viacej, začala som si študovať veľa vecí, začala som pracovať na sebe, určite som sa aj veľmi som sa zmenila a vlastne chcem v tom aj pokračovať ďalej. Děkuju ještě jednou. A já děkujem. Že jste přišla a sdělila jste svou bolest, protože věřím, že každý slovo má nějakou sílu a že pro někoho to může být světlo na jeho cestě. Presne tak.